билгалъяьккхина хӀума хӀара хӀума ю меха лелар, لكن هذه العين غير موجودة. Дала я билгалъяьккхина хӀума хӀокхахь яц. Меха хӀуманаш ву, аренаш ву, амма билгалъяьккхина ю иза, иштта, иштта ю иза. ХӀокхахь яц. إنما تمت الإجارة بالوصف, делахь и механ ахь ялар кхочуш муха хилла, муха хуьлуш ду хьан цига, куц хӀоттарца. Аренда бохуш ду. И аренда ахь луш хӀума, и муха хӀума ю. Масала, машен ю ас механ луш, хӀокхахь хӀума хӀара ю аьлла дӀагайта яц цуьнга. Амма муха машен ю, хӀун машен ю, малх шаръелла ю, цӀена, тиш, доз, цуьнан куц хӀоттар. فهذه إجارة صحيحة, иштта йолу механ хӀума ялар мегаш ду, إذا انضبطت الصفات, и ахь ма-дийццара куьцашкахь иза хилла. Ахь ма-йийццара иза нагахь карахь. صورتها, цуьнан куц муха ду. ذهب عمرو إلى زيد, Ӏамр Зайд волчу вахана, يريد إجارة شقة ليسكنها, шен чохь а хӀусам лаца. والعمارة لم يتم الانتهاء من بنائها, делахь и хӀусам хӀинца йоьттина яьлла яц. فاتفقا على الأجرة, механ барт хилла цу шинна, بعد أن وصف عمرو الشقة لزيد, муха хӀусам хир ю Зайдан билгалъяьккхинчул тӀаьхьа, Зайду билгалъяьккхинчул тӀаьхьа. فإنها تصح كالبيع بالوصف تماما, иза тӀаккха юхкуш хенахь иштта йогахь дийцира кхой тохур, иштта куц хӀоттийна йохка магар аьлла хӀусам. Иштта цигахь ма маггара, хӀинца иза механ яла а мегаш ду хьуна боху. ولأنه يمكن استيفاء النفع بعد ذلك, хӀунда аьлча и цул тӀаьхьа йоьттина яьлча, йина яьлча, пайда эца йиш йолуш иза йолун дела. Иза хьалхара дела. قوله, цул тӀаьхьа элира цо, إجارة على عين معينة, къаьсттина цхьана хӀуманна, хӀара хӀума аьлла, механ ялар. Ду шозлагӀниг. إذا كانت العين موجودة, и маца ду аьлча, и хӀума ша хӀокхахь йолуш хилча ду-кх иза. وتمت رؤيتها ومعاينتها. ХӀара ю иза аьлла билгалъяккха гина и гар цуьнан кхочуш хилча ду. ومعرفة صفاتها واشتمالها على النفع المقصود. Цуьнан куцаш девзинчул тӀаьхьа, цуьнан лууш болу пайда, цуьнан оьцуш болу ши пайда, и цу чулаца маца иза билгалдаьллачул тӀаьхьа. صورتها, цуьнан куц муха хир ду. يقول: أجر لي هذه السيارة الخاصة التي معك. ХӀара хьайгара, хӀара машен соьга механ ло, لمدة يوم, цхьана денна, مقابل 100 جنيه, 100 жунайхах, 100 соьмах. ووافق صاحبها, и реза хилла машенера. فتمت الإجارة, тӀаккха и механ хӀума ялар кхочуш хилла хьуна, وهي صحيحة, иза нийса а ду хьуна, على عين موجودة, оцу йолчу хӀуманна тӀехь дина болу барт ду иза. قال ابن المنذر, аьлла, رحمه الله: وأجمعوا, Ӏеламнаха барт хилла, على استئجار الخيم, четарш механ дала мегаш хилар тӀехь, والمحامل, амтал тӀеюьллуш ду хьалха заманахь лелош чу даккхий, аьлча церан буйнний, амтал тӀехьа. Уьш, والمعماريات, хьеший тӀе лоцуш йолу меттигаш, хӀусамаш, зал хир. بعد أن يكون المكترى من ذلك عينا قائمة, и механ лоцуш йолу хӀума, и йолуш лаьтташ йолу хӀума хилар. قد رأياها جميعا, массарна а хӀокхунна-вукхунна ган йиш йолуш гина, مدة معلومة بأجر معلوم, шен билгалъяьккхинчу хан чохь билгалбаьккхинчу мехаца, хӀокхул мах ло, хӀокхул денна оьшуш ю, хӀокхул кӀиран, баттан оьшуш ю аьлла. واشترط فيها, цу хьокъехь бехкам хӀоттабо, إذا كانت موصوفة أو معينة, иза куц хӀоттийна ялахь, иштта, иштта ю иза аьлла, я билгалъяьккхина ялахь, хӀара ю иза аьлла. عدة شروط, масех бехкам бу цуьнан. معرفتها, уьш, и бехкамаш бовзар, كما سبق, дехьа ма-дийццара, سواء كانت بالرؤية أو بالوصف, хуьлийла иза гарца я куц хӀоттарца. أن يكون قادرا على تسليمها, и дӀаяла ницкъ кхочуш хилар. Цуьнга механ дӀаяла. Хьан карахь хилар иза. Я карахь яцахь, хьоьга хьаялалур йолуш хилар иза. فلا تصح إجارة المغصوب من غير غاصبه. ТӀаккха хьан механа хӀума яла йиш яц хьуна, масала, хьайгара цхьамма хьаяьккхина йолу хӀума. Масала, хьан машен ю, амма цхьаммо хьоьгара нуьцкъала хьаяьккхина кхечо лелош ю кхин машен. Хьан дониг сан машен ю хьуна, дохийне-кх хьоьхкуш ерг. Ас иза механа ло хьоьга аьлла, хьан яла йиш яц. ХӀунда аьлча иза хьоьга дӀаяла ницкъ кхочуш бац, хьан иза вон цо хьаяккха йиш, цо лело йиш дац. Хьан дӀаяла ницкъ кхочуш хила дезаш ю. Олехь цо дӀаяхна, со яц, хьаяхна, механа ло дера, ТӀаккха цул тӀаьхьа лур йолуш ду цо иза. ХӀинца гӀо доьхуш ву иза, амма и механа ялар дац кхузахь хуьлуш. Цигахь цунна дагал дахкаш, хьаяхкича, механа ло дера. أن تكون مشتملة على النفع المقصود منها, цунах хир болуш болу пайда, цунах оьшуш болу пайда, и чулоцуш и хилар, пайда эцалуш ма хилар. فلا تصح إجارة سبخة للزراعة, кӀай латта, масала, дӀае, хӀума дӀае, ялта дӀабе, механа далара мегаш ца хуьлу тӀаккха. لأنه لا يمكن استيفاء النفع, пайда эцалуш ца хуьлу иза. И цхьа хӀума ца йолуш долу, хӀума дӀае, пайда долуш долу латта. И муха далахьа, и ялта долуш, доцуш долу латта ахьа ялта де механа далара, и механа хӀума ялар кхочуш ца хуьлу, нийса ца хуьлу. وكل ما صح بيعه صحت إجارته من باب أولى. ТӀаккха вуьшта аьлча, доцца аьлла вай, масал ца далош. Йох йиш мел йолуш йолу хӀума, иза механа яла йиш ю. Доцца аьлча. Йох йиш мел йолуш йолу хӀума, механа яла йиш ю. لكن هناك أشياء لا يصح بيعها, делахь цхьацца хӀуманаш ю, йох йиш йоцуш, لكن تصح إجارتها, амма механа яла йиш йолуш. مثل, муьлхаш ю уьш, масала, الوقف، مثل الوقف والحر وأم الولد والمدبر وسوف تأتي. ХӀорш ю тӀехь схьадогӀур ду, кхуза хьахош дерг вакъфан елла йолу хӀума, масала, хӀара хӀума я хӀара керт Делан дуьхьа, маьждиган, цу гӀуллакхан елла дӀахӀоттийна ю-кх цхьаммо. ТӀаккха хӀинца маьждиг юкъа йогӀуш йоцуш цхьаъ ю-кх кху кертахь, механа луш, пайда балуш долуш. И хӀума цхьаьнга механа луш, цунах цо доккхуш долу сом маьждиган хьажош, масала, муха ду, иштта хӀума лело йиш ю. И вакъфан елла йолу хӀума, и цхьанна дӀайохка йиш яц, кхечу махка дӀайохка йиш яц, амма иза механа луш, цунах ахча даккха йиш ю. И ахча цхьанна кисана дуьллуш хила дезаш дац, цу меттиган, цу меттиг маслахьатан дуьллуш хила дезаш ду. Иштта, والحر, лай, масала, аьлча, маьрша верг. Маьрша стаг вахка йиш яц хьан, амма Масала, хьан белха хӀокхахь, кхечахь вац. ХӀокхахь муха иштта ю, вуьшта кхуза луург ша ахь лаца йиш хилар. وأم الولد, я доьзалхочун нана, иза кхуза дуьйцург долу лай, лаьцна йолу лай, юха цунах кхуьнан доьзалхо хилахь, хӀинца и нана йохка йиш яц. والمدبر. Иза лай елахь, йиш яц, йохка яц. Иза, и лай вала ма веллехь, и маьрша йиш ю. ХӀинца и да ву, и доьзалхочун да хуьлий, и вала ма веллехь, и нана маьрша йиса йиш ю. Цуьнан доьзалхо, масала, лайгара доьзал гучуваьллехь, и йохка йиш йолуш яц, и цуьнан доьзалан да веллехь, маьрша хуьлуш ю, цул тӀаьхьа. И хуьлуш йолун дела яц и йохка йиш. Кхечун дӀайохкахь хьуна, тӀаккха дӀа лай хӀума еза цуьнан, хӀинца хӀокхахь хӀара валлалц бен лай хила йолуш яц. ТӀаккха муьлхха лайчо нагахь санна шеца, эла хӀума езаш яц. Муьлхха доьзал винчун иштта инзар ду цигахь, дуй? И вала ма веллехь маьрша йиш ю, и цунах кхин дӀайохка йиш яц, и цуьнгахь йиш ю, я шен лаахь маьрша юьту йиш, ша дина. Я маьрша ца йитахь, и велча ша маьрша йолуш ю. والمدبر, иштта, Иза, масала, лай винчул тӀаьхьа, юха дӀаяхана, мукъа муьлхха хилахь цоца. Лайчо доьзал винехь, цу тӀе маьршаш ю иза, или цу. Цу адамо, и лай хилла адам, цунна кара елехь, яцахь, цунна цкъа доьзал винехь, цул тӀаьхьа кхин лай хуьлуш, и веллачул тӀаьхьа маьршаш ю кхин, и йохка йиш йолуш яц. Йохка йиш йолуш яц. И велча, хӀинца, цунна куьг тӀе яц, масала, цунна доьзал вина, цунна куьг тӀе яц. Вот, цунна шен куьг тӀе дӀаялийта йиш яц цуьнан. ХӀунда аьлча цуьнан куьг тӀе дӀаялахь, и кхечун дола ялахь ма, и лай кхечун дола хилахь ма, вукхун бан ма бац и хьан доьзалхочун. ТӀаккха кхидӀа шен лай йолуш дӀаяла йиш ю. ХӀокху яц? ХӀокхахьа, хӀинца и велчхьана, хӀинца хӀокхун лай ю иза, хӀинца и велчхьана, хӀара маьршаш йолуш ю. ТӀаккха оцу юкъара ара ца ялийта иза, и цуьнан догӀа ца дохийта, цуьнан иза хӀинца дӀайохка бакъо йоцуш. Я хьайн лаахь маьршийта, хьайн лаахь ца йитахь, иштта хьайгахь дӀа а дийта, кхечу дӀасаялийта йиш яц. И лай валарна мичара ву? ХӀинца веза а ца валла. И цу тӀера долу дий вай? Ма дийцалахь цуьнга иза. Аш непонятно, ца валла. Иза билгалдаккха ловкъа, может, аса лоцу вацар дӀа. Иза кхин а лайш лаьцнехьа, Ӏамида мичара боху ца хаьа. Уьш карабаьхкинехьа, уьш дӀасабоькъуш шайна, масала, эскар юкъа. Гуьчча валар дац. Иза ницкъ валар вац. Иза там я, керст, лаьцна керст бу лай. Хьал декхар волу сага лай хуьлуш ву. Вай заманахь цу заманашкахь, дукха генара хенаш ю, уьш цара истори, тарих ладоьгӀча, хьо нахана дукха декхар волуш, хьан ахча хьадалар ца хуьлуш. Нахана бес-беса, муьлхха маьрша стаг кхочур хьалоций, вадвой цунах лай веш, лелош ма хилий, да, бусулба дино деш иштта лелийна, бусулба дино, декъа мостагӀчун царна, цаьрца тӀам тӀехь тервен лаьцна уьш лай хилла. ТӀаккха кхин а тӀе хӀинца андос аьллачун, хӀара санна долу хӀума шу гойш дерг хӀун ду, бусулба дине хьаьжча, лай бохуш долчу хӀуманах дуьне хьалхабаьккхинарг бусулба дин ду. Керст, бусулба дин дале керстанал дарий, цу керстанал долчу хенахь и бес-бесара ерриге боькъаллица леладо кху дуьнен чохь и лай бохуш долу хӀума. Амма бусулба дино и хьарам дина дӀа ца даьккхина, амма бусулба дино ма-хуьллу дуьне адам и лай агӀор дӀахецаре тӀаьхьаяхна. Жим-жима дозаллица, цуьнан яллалц, кхидерг, бес-бесара агӀонашца цу тӀе дигна адам. Лай маьрша вуьтуш болу ял, дуй бина цхьа хӀуна дина лай хьалавуьтуш, цхьа хӀуна дина гӀуна гӀуда дерг лай хьалавуьтуш, вай цхьа хӀуна лай хьалавуьтуш, да дуй бича, дуй къарбинехь гӀуда догӀун тӀедуш ду. А? Лай витар. Эггара хьалха лай витар ду. ШолгӀа дерг да иццаг, вуза дуккха а хӀума. Вокхи дуьххьара дерг лай хьалавитар ду. Хьан лай вацахь бен, хӀодо мискачарна тӀедуха духар дан тӀе волуш йолу. И дацахь бен дацахь кху марха волуш йолу. Духар аьлча, духар я кхача. Вай иза лаца йиш йолуш ву и лай масала там тӀехь. ТӀаккха цига хьан шен хила ма дезара хилчарна. Асан, тӀаккха цига хьан уьш тӀехь вайна. Со цу гӀуллакх тӀехь. Дала шена долу Ӏибадат тӀаьхьа а тӀеттина, адамийн юкъа латтиг. Саг хьалхавитта, вахавитта, юха ма хӀиттий, уггар хьалха а эхтина, и тӀаьхьа тӀеттина шена. Цу гӀуданах хьалхаволуш, ахь дийр долчу хӀумангахьа, адамашна юкъахь дерг, цхьаъ а, шиъ а, и шиъ этар гӀуллакхаш дацахь, тӀаккха Далла ламаз дӀабан. Асан, вуьш тӀаккха, масала, цу хенахь, цу заманахь керстанашкахь хила ма ле, вайш. Цара бухкуш ма ле, цаьрга ийца йиш хилий? Хилий? Билал иштта яц вазар бу. эца йиш а хилла, ткъа мица доцу гуш эца йиш а хилла, иза керстанахьа. И ши бен вариант яц, яц? Кхин цхьанна а ваккхалуш хилла лай? ТӀамаца ваккхалуш. Не, аса кхин чӀагӀо кхин хилли, эцари тӀамица доцу кхин хиа хилли цига. Вала и шари. Алло, аса. Мичара волуш ву лай? Ша, ша, ши. Иса. Хилар и схьадуьйла, тӀамехь лаьцнаш бу кхара, лайш, бусулнахе, керстанахе, кхея чохь кхайо ма бай уьш. Бусулнаха баш. Эца йиш ю, вала йиш ю, тӀамица да цхьана, эца кхин мила ву? Адам ша, шен лаам царна шен лай хилла а, вочу а хилла. Бусулнахе ши бу, буса. Ну, иш, суна, суна. Ла ца бу, шана. Ца хьал долу нахе белхаш хилла. Имеешь витра деза дуй? Лай, лай. Дала хас меттигаш ю, бусул лай витин хилвиш маьрш. Ай, дукхола арам безу. Мисал, дукхола хилвиш, дукхола хилвиш. Я хьал вичу лай бусул мет хилвиш. Бусул мет хьал вичу. Бусул лай. Бусул лай, тӀе лай хьал вичу. Керста болуш ду, тӀе чу. Им дилан вот наказать ма. Билала бусул болуш изош ма хилла. Бусул шин бана изош ма, ю Абу-Бакр эцна изо. Цу паргӀат витла. Цундела васи бусул ца гу ахь. Бусул ца болуш лай хилла, Абу-Бакр цу паргӀат ца витла, масала. Керста сага олуш ду, дин тӀе аш паргӀат воккхуш вуй? И бусул, масала, со бу, со лай ву керста. Цо бусул дин тӀе эцча, ас и паргӀат витвиш вац. Хаттарш ло, жоп ца ду. Суна уьш ду ма тайс. Ну, хӀокху ситуация яц, я, ну, цо эса эс паргӀат. Лай хилла, цо паргӀат ца витла. Вариасан. Османи хилла болу, хӀокху лай шуш. Ца хилла, ай, и Билала лай волуш, са хьолехь маьрша витан вац. Лай алар, цхьа иштта лелош ма ца хилли, иш, лай ма маттар, ца хилли, иш. Салман Фариси уьш лай волуш, дуккха Ӏийрха, ша-ша хьаэццалц, маьрша вац. Жуьгтий вара маьрша. Лелош керстано бусулбчара хилла, амма бусулба дино пайхамара охьабуьллуш болу некъаца белло санна ца хуьлуш, иш вежарий санна хилла. Вайн лайна, вайн хӀума. Уьш шу пайхамар хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха дийцира асхьабаша? И шу вежарий, шу куьйга кӀелахь болу, и лайш бохург дара пайхамар. Уьш шун хьадалча, шун Аллах шун царна тӀехь куьг делла, тӀаккха шаьш юучух цаьрга яа яийта, шаьш тӀе юучух царна тӀе а йогӀу, шаьш ша церан ницкъ кхочур бен, царна тӀе а ма дилла, лаца лаахь хӀара де бохуш. Де ма ял, тӀаккха я тӀедиллахь, айхьа цунна гӀо де бохуш. Абу Зар цхьаьна долу духар, цхьаъ шена тӀе а духий, лакха духий, лакха духий, важа шен лайна тӀе а духий. ДӀасадоькъий лелара цо, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, шаьш тӀе духур догӀу аьлла, тӀаккха тоьлларг духа деза, тӀе олу юучух, шайна юучух йоуьйтуш. Бусулба дино дина дара, и меттиг бусулба дино белла бара, и маьрша неӀарш царна, цу тӀе нах хьехар а бусулба дино далийна дара. Вуьш ча, хӀинца дагадеа со, Ӏумар ца хилла, Къудсе хьалуьйчу лай ца вон иза. Ткъа цо иштта лелийна, иза вир цунга хохкийча, ша хохкуш. Иза даг ца де, иза бусулба ма хилла, цо лай хилий. И цаьрга цуьнан лай вара, и лай витинчу, лай хила хьадалчам вара, и лай волуш хьадалча вара билггал. Цхьа зудчо, цхьа асхьабо, кхечу асхьабин цхьа лай вехкича цу зудчо, цунца масийтта де даьлча, чӀогӀа а яьхна, Делах кхера ахь, ша чӀогӀа вон Делан лайна вехкина аьлла. Цхьа иза дац? Цо Ӏамал, ахьсан Ӏамал ца йойту, цо шега иштта, иштта ду аьлла. Юха эцийтинера цо ша. Иза яц, Иза лайшца оццул дика везаш хилча, дика хила везаш хилча, юха а, сийсаза нахаца юха меттиг хуьлу цигахь. ТӀаккха вуьшта адамийн церан ницкъ кхочург бен тӀе а ма делла бохуш, хьан куьг кӀелахь волуш, лай а волуш. Вуьшта маьрша нах хьан куьг кӀелахь балахь, цаьрца гуттара а тӀаккха цхьа ларван дийш ма хуьлу. Цунах лаьцна хаттар дара со, цо и хьалхийтар, цо хеттина долу цуьнга хаттар, Дела мичахь ву, юха хьан пайхамар мила ву аьлла, иштта хеттинера цо. Цуьнга и хаттар, цо и иман диллина ю яц хьожуш хаттар дара цунна, я цунна Ӏакъидат нийса ю яц хьожуш хаттар дара цунна? АллахӀ мичахь ву аьлча, цо нийса хезаш, цунна нийса дин ду дац хьожуш дела. Просто цхьаьнгге ас иштта аьлча, цо цунна иман диллина ю яц хьожуш хаттар дара иза. Бусулба юй билгалдаккхар хоттира пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стигаллахь вуй аьлла, и хаттар дара цо. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа муъмин стаг ю ца элира цо иза. Бусулба ю аьлла дӀа ца делира. Просто иман диллина ю я муъмин стаг ю аьлла цо хӀуманна. Вай зама Ӏакъидат дац. И Ӏакъидат ши ма яц, и Ӏакъидат. Не, цхьаччара. И меттига хӀинца, вайн хӀинца Ӏакъидат ван цигахь хаттарш хилла иза хӀинца. Иштта хилла дезаш дац хӀинца. Вайн хӀинца, масала, хьадуьйш болу, къовсам шу баьхкича, уггар чӀогӀа цхьа бух болуш хьадис агӀор. Масийтта хьадис язйина дара цигахь, сахьихь ду бохуш. АллахӀа цо шахтар хьадис бух, цхьа дукха хьадис дара язйина. Царна уггар чӀогӀа цхьа бух болуш. Масала, Масала, ду, цхьаьна, цхьа Ӏакъидаташкахь болчара, цхьа тобанашкахь болчара, цу кепара дерг дийцича, я хьехийча, я хаттар хӀоттийча, Делах ца кхоьруш верг, ца кхетам, тешар тешаш верг, ва дуьйцу Делах лаьцна уьш хӀуманаш муха дуьйцу, АллахӀ куьг хилар, ког хилар, ва юьхь, пӀелгаш, ши бӀаьрг, иштта, масала, АллахӀ мичахь ву, хаттарш хӀоттийча, АллахӀ цу тайпа хӀуманаш муха дуьйцу бохуш, цаьрца буьйцу хӀуманаш инкарло йо, АллахӀ цу тайпа хӀуманаш дийца мегаш дац, цу тайпа хаттарш хатто мегаш дац АллахӀ хьокъехь. ХӀунда аьлча АллахӀа ойланаш кхидерг иштта кийрдо. ХӀара дукха чӀогӀа доккха далил ду. Цу тайпа дерг дийца мегаш хилар, хатта мегаш хилар, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хаьттина хилар. Пайхамара нийсачу тӀехь ша хаттар ма дина: АллахӀ мичахь ву? Айналлахь? АллахӀ мичахь ву? АллахӀаца ийман дуьллий, АллахӀаца тешар муха ду? Да, цо дина долу хаттар: Айналлахь, АллахӀ мичахь ву? Аьлла. Дина цо хаттар. ТӀаккха цо стигалахь ву, къеггина жоп дара. А шолгӀа хаттар: ша мила ву тӀаккха? Хьо Делан элча ву. ТӀаккха хӀинца пайхамар цунна деш долу хӀукм хӀун ду? И ваххабист ю, иза террорист ю, иза мурджиит ю, муджассима ю. Да. И дерриге да. Пайхамар цунна дина долу хӀукм: муъминах ю иза аьлла. Да, бусулба ю ца олуш, муъминах ю иза, маьрша ю иза. хилча цкъа уза сан дина хӀун дина ву чу оцу вуйна цхьа. Цунна цхьа шен коьрта чохь долуш хӀума ду-кх иза хӀинца иштта цхьа. Бохуш, дехар, ирх воьде, куьйгаш лоцу, доӀа деш, муьлхха са и цхьа, цхьа динах тешаш волу ца га, сигала, иштта хӀинца хьал дуьйна дӀа тӀаккха, кхечу дине дуьйна дӀа хьадохуш ду иза иштта иза. Кхечу динашкахьа, динашкал хилла а хьалха, ша адаман амал чудиллина ду. Амал царна чудиллина. И де адаман дина дац. И чохь са долчу хӀуманашна царна долуш дерг ду. Чохь са долу хӀуманаш дуй, бежан дерг, жӀаьла дерг, уьш цхьа угӀар, цхьа иман долчу хенахь, церан ду корта хьалабахийтар. Хьажа жӀаьла ухучу хенахь муха ву. Бежано муха хуьлу, иштта хӀун дац. Муьлххачунна. И дерриге са долчу хӀуманна а цхьаьна чудиллина. Цуьнан амал чудиллинарг ду АллахӀ лакхахь хилла. Ца до азарехь, мисарехь, цхьана дарсехь. Ву со цига юха иштта чӀогӀа и, вукху кхетам тӀехь вукху и хьоьхуш. Цу хенахь цхьа декъаза ютуб тӀехь и снимать йина, Ярсаевс дӀаяздина. Цо дуьйцуш, АллахӀа стигалахь ца хилар дуьйцуш ву иза, воккха стаг ву иза, ву кӀайн кортош, доктор вуй цигара, азар чохь хьоьхуш верг ву иза. ТӀаккха и мича тӀе доладелира цара цуьнан хаттар, иштта доладелла, АллахӀ стигалахь ца хилар дуьйцуш ву иза. ТӀаккха юкъара йогӀу ца хилар. Стигалахь вац АллахӀ. Я иштта ма ала, ТӀаккха и йоккха иза ю цу чохь, и лекци чохь чӀогӀа дукха адам хуьлу цу чохь. ТӀаккха царна юккъара цхьа жима стаг хьалаьцна, маж йолуш. Иштта АллахӀ стигалахь хилар аьлла, цуьнан дуьхьал вистхила вара. Я АллахӀ, цхьа чӀогӀа хьаллаьцна со, хӀинца суна тешаш, аьлла. ХӀун хилла ас кӀантана де боху со аьлла. Цхьа вай санна, вай санна хӀума хӀума хӀума. Нах иштта ма ца хуьлу, хӀума иштта. Ткъа хӀинца ас цуьнан цхьа дан там бара-кх цара аьлла, дукха вай куш дукха муьлхха кхетамаш бе, хӀула тӀаккха юкъара хьалагӀаьттина Ӏа тӀе меллара ваьлла. Иштта дуьйла вистхила ву-кх хьан дийр дӀа дуьйцуш иштта. ДӀадаьхьа къамел. Къамел дӀахьуш хенахь хӀинца, и меттиг цо, цо юха-юха цо иза дешча, ас тидаме лаьцна, хьалаьккхина, снимать йинера аса цу хенахь, гайта гайтинера аса. ХӀинца иштта и дуьйцуш волуш ву АллахӀ стигалахь вац бохуш дуьйцуш ву иза, и ша АллахӀ масаза олу, иштта даг хьийзаш ву. Ахь стигалахь вац, вац, цига хӀун дан хьийзаш ву АллахӀ? ХӀинца оццул чӀогӀа чудиллина ду иза адамийн амал царна. ХӀинца и дӀа кего гӀерташ, цу тӀехь болчара хӀун олу, до ламазехь къилба, хьаьжцӀа ма-хиллара, иштта АллахӀ аьлча къилба ду, стигала иштта цуьнан ду. Валлахь, кего ца гӀерташ. ХӀокхахь адамо шена лууш, ца лууш, хууш, ца хууш деш дерг ду. Кхетий? КъитаьӀна чӀогӀа нийса дац иза, нийса кхетам бац иза, нийса Ӏакъидат яц иза бохуш дуьйцуш ву и тхуна, АллахӀ стигалахь вац бохуш. Амма ша и мосазза йоккху хӀинца, и цо деш хенахь цуьнан тидам а хилла, тӀаккха и дага а деана, цул тӀаьхьа хьала а яьккхина цо хӀинца, снимать ян кхуьу со, оццул дукхаза доккху цо иза, и ша АллахӀ мосазза олу, стигала тӀе хьийзаш боху цо. Ас иштта чудиллина долу хӀума ду иза. Адаман диллина цхьа аша ма аллара, кхидолуш са долу хӀуманашна а цхьаьна АллахӀ чудиллинарг ду, АллахӀ лакхахь хилар. Но ФирӀавна ма аьлла, Ӏелам далилана а ялайо меттиг. ФирӀавне Мусас хӀун дийцина дац хӀокху дерг? Мусаса и Дела вийцина хилар ду, ша Дала ваийтина дуьйцуш. И цо дийцича, и ФирӀавнас делла долу жоп ду Къуръан чохь Дала хьажалахь. Мусас хӀун дийцина ца хаьа, амма ФирӀавна къамеле хьаьжча, ойла е хӀинца, Мусас цуьнга хӀун дийцина теша? ХӀинца и Мусас и дийцина цига олий далош ду иза, Ӏелам далилан ял. Дика ду, и Мусас дийцинарг Ӏад дуьту, цо хӀун а дийцинехь. ТӀаккха хуьлу хӀокхунна шен агӀо. И Дела шена цу Мусас вийцича, ФирӀавнас боху Къуръан чохь. Цо боху хьадалла ду Къуръан чохь, шен министр вуй ХӀаман, цуьнга боху, шена хьалйоттахь, хьалавала хӀума е шена боху. Цо вуьйцуш волу Делах шек ву ша, иштта вуй теша цигахь, стигалахь хьажа волуш. Хьалавала гӀерташ ву иза. ХӀинца и Мусас хӀун дийцина цуьнга? ХӀинца ахьа цо и ца дийцина, ахь бахахь, тӀаккха а керста воллушехь, цунах цхьаьна чу диллина аьлла агӀо йийцало хьоьга иза, а вуьштан кхеташ дерг ма Мусас иштта дийцина, ма дай кхеташ дерг. Кхин а оццул чӀогӀа чу диллина адамаца девзаш долу хӀума ду иза. И Мусас шен вуьйцуш волу Делах цуьнан шек валара, и вац, хьалавала хӀума е шена боху, хьалавала, лакхахь, вуй хьажа волуш. ТӀаккха хьала а ваьлла, цига чу ластийна, ваьлла иза цӀийзан шайтӀа Ӏехош. Хьан чу баийтича, хилла Муса, цхьа Дела. Йоьттан хӀу цо хили? А? Йоьттан, йоьттан цо. Йоьттан, да. Пирамидаш ма яц уьш? И чу ластийна, и цӀийх чу беаш, вийша хилла цигахь Муса, вийша иза. Иштта. Оцунах далил ду, дукха чӀогӀа. АллахӀах дерг, цу АллахӀа шех лаьцна дийцинарг, и дийца йиш хилар, и хаттар хӀотто йиш хилар, и берашна а хьеха йиш дац хӀокху хьадиг. Хила дезаш дерг ду. ХӀинца хӀокху вай замангахь дерча ма гуттар а чӀогӀа, гуттар а чӀогӀа чудилла дезаш дерг ду. Ткъа Дела мичахь ву, ма Ӏемашехь бера. И АллахӀ ала, и АллахӀ тӀехь мичахь ву ала, Ӏамо дезаш дерг, чудилла дезаш дерг ду иза. Аса нах цец а буьйш, цу и шига хаттар жоп дала, цхьа вай яздина долуш цу хьокъехь, логар цхьа ву, къамел деш. Иштта хаттарш деш, берашна аьлла яза а дина хаттарш деш. АллахӀ мичахь ву, оцара цига ца дуьйцуш хӀума дац цара цу тӀехь, бохуш дуьйцу хӀума тӀаккха. ХӀун дезарг ду, хӀара-м дӀадоккху вай, ай дийцинарш ас хӀоранна а бу. ХӀинца и дуьххьара дуьйна цигахь цхьана меттехь цхьа далил царний яздина дац вай, иза ошлушан декъ, хаттар жоп дац. Ас тӀекхаьчча хенахь, ас меттигахьа, ша яздина цу хенахь дацара дуьххьара. Цул тӀаьхьа тӀедалийна ду ас и кхидӀа тӀехь хир болу кегарш буй, уьш дагабаьхкина, уьш лерина, цу хӀора хӀуманна жоп, ша далил. Цу хӀоранна АллахӀ куьг дуй ду, Ӏад ца дуьтуша, далил ду, хӀара ду. Юьхь далил, ши бӀаьрг далил, пӀелгаш далил, ност далил, ког далил, АллахӀ стигалара далил, хӀоранна. Цунна тӀехь долуш кхидӀа юха далилаш далийна дац. Цо вукху агӀор, цо уьш дуьйцучу шайн Ӏелам нах боху, дукха дийца хӀума ду аьлла, дийцира кхуьнан дукха. Цу хьалхара, иза, масала, вай иза, Къуръан, суннат, Къуръан, суннат, асхьабаш ма кхетта, уьш ма хьежара цунах хьажаш. ТӀаккха цу Къуръан, суннат аьлла, Къуръан таъвил до цара, Ӏелачун иштта боху ду, боху ду, дийцира цара. ТӀаккха хьадисашна таъвилаш до цара. Цига иштта яр дуй, вар дуй, боху, иштта ду цара. ТӀаккха цул тӀаьхьа бохуш боху иза, цуьнца, масала, асхьабаш, табиӀинаш хӀун дийца. Цара цхьаммо а иза дийцина долчуьнца мегар дац бохуш, цхьа а цигахь ца гина суна цара иштта, ас хьажа а даьжна суна интернет. Ас хьоьга а хиъна, цхьанна и цига а ца ву, церан цига а ца ву. ТӀаккха цигара дац иза, юха цул тӀаьхьа кхин а ву я иза, вай дика масала. Цигахь а оцу юкъанигара дац иза, иштта мегаш дац аьлла, цхьаннигара. Оццул цига хьадогӀуш, и цхьана саго иза царехь оцу пайхамар асхьабаш хуьлийла, табиӀинаш хуьлийла, и Къуръан чохь, суннат чохь таъвилаш дар ду цара, хӀинца асхьабашна, юха цул табиӀинашна тӀе бу. И цига цхьаъ ван везаш вацара царехь, хьан мегаш дац шуна дийца. Иштта мегар дац, я дуй церан цхьа саго царна юкъера. И ма ду вай уггар чӀогӀа царна мегар догӀуш дерг цундела. Церан ца хилар. Цхьаъ хила ма везара, и цхьа табиӀин ду, цхьа асхьаб хилар. Мичахь нийса цхьа салаф вар ве, и иштта аьлла тӀеш бохург дийцина. Вай уггар коьрта царна далош дерг иза ма ду. Муха? А вац цхьа. Вац. Вац. И имам кхилдал, цу тӀехь ву, ву. Ву де. Церан цхьаьна да. Но цара и меттиг муха туьду цара? Уьш иштта кхеташ хилла цунах. Иштта шаьш ма бац, царна дийцадеш. Царна дийцадеш ца хилла, уьш иштта кхеташ хилла, аша тӀаьхьа юха, аша кегийна иза. Ибн Таймият хьавеана. Дика ду, Ибн Таймиятал юха доьлху вай, Ибн Таймият тӀехьа кегадо вай. ТӀаккха хӀун до? ХӀокхахь хӀун до ахьа? ТӀаккха хежал кхуш дела. До цхьаьна Ӏилман цхьа кӀоргенаш буьйций, Ӏелам нахаца уьш бийцахьа, церан кӀорги кего хӀуманаш цхьа хьеха вала ала, я дуьйцунах, я тӀаьххьара церан тӀеюьйцуш дерг церан хӀун хуьлу, иштта цхьа Делан хьокъехь ца кхоьруш ду хӀара. Иштта агӀонаш хуьлу церан. А вуьшта ма, вуьшта нехан бахьа ма, боккъал ду дера кегош, дукха чӀогӀа. ХӀинца ас Instagram чу ас догӀур Аллах сигалахь хилар аьлла, бес-бесара уьш ехира кху видеош. Цхьа иттех сов, иттех йолу чу ехира ас уьш. Ас уьш йогӀуш хенахь, ас чу яьккхинчу хенахь цул тӀаьхьа шорта дӀаехира царна, хӀинца сехьа хьоьжуш вара со. Цхьа йолу видеош бухахь, цхьа ца ма бохуш яздинарш йолуш ю цигахь. Уьш шайн цхьа карадала нисделча хуьлу, муьлхачу чохь цхьа суна, цхьа иттех, цхьа яла уьш видео царна бохьанаш ю уьш. Цара яздина, хьажа де цара соьга яздош ду. Аха. И цара муха ду, и цара боху тӀе, вана, кхин а ва бац аьлла карадо хӀума. ХӀинца Ӏилманца аьлла гуш болу нах бу, хьо ваххабист ву. ХӀинца къамелаш дерриге дагца доцу ву бан. ХӀара, ас ахь цундела, хӀара Мухьаммад Абдул-Ваххаб, Ибн Таймия дуьнен чу а вале хьалха хилла гора бу. Беккъа уьш хӀума беш деза ши бани. ХӀинца ас яхар видео хӀунда гера. Ери ши Ибн Таймияталла цхьана хьалха ма ю. А ваххабист мила ву тӀаккха? Ваххабист аьлла, он аьтто хир боцу, логар аьлла, далуш ду. ХӀинца цхьа уьш гергара бани, ас дагадогӀу, имам Музани, Цо тӀехь, цуьнан къамел динчу хенахьа, цуьнан жайни тӀера видео яьккхинчу хенахьа, цхьаммо бах, цо дуьйцург хӀинца къеггина дешнаш ду имам Музаничунна, Аллах стигалахь хилар аьлла цо цу кепара яздош цу тӀехь. ТӀаккха ас и цуьнан дина долу маьӀна нийса дина ахь цигахь бах цо. МаьӀна видео тӀехь нийса деш вац хьо, цо и боху дац, цо боху дац, цо ма-дарра дагца до, цо хьовсийша бах чӀогӀа. Я боху, иштта дуй гуш меттигаш ву. ТӀаккха ас бах дика ду, ас маьӀна нийса ца дина, хӀинца цхьана агӀор бахьана бац, цуьнан Ӏарбо мотт ца хууш волу хьуна ца хаьа, цо хӀун бах, ас нийса ца дина хила тарло, цо гӀазкхий дуьйцуш хила тарло. Амма ас цуьнга бах, и къамел дечун цуьнан хьо муха Ӏарбо маттахь кхеташ? ХӀинца и Аллахьа стигалахь ву ала гӀерташ хилла, Аллах стигалахь ву ца бах имам Муслим, ца бах. И стигалахь ву ала гӀерташ хиллехьарий, цо муьлха дешнаш царна эр дара ала, соьга бах ас. Наччах де. Дала дагдаийтина, хӀоттийна дара аса хаттар. Кхин а бац, кхин дешнаш ду, да? Дала де бах аса. ХӀинца и оццул чӀогӀа суна дуьхьал къамел дечо, цуьнан каро ца дезара Дала дешнаш. Кхин хӀокхул къеггина гуш ду хьуна хӀинца. ХӀинца къурд олу яхьа, цуьнан ца лаьа къурд а. ХӀинца иштта ца суна дӀаяхьа хӀинца. Масийтта хилира цу юха. Аса яза муха йора, аса кхидӀа юьйшучарна царна пайда хилийта олу лерина ца язош ма валара со. Цо и чӀогӀа ву, дукха чу Инстаграм чу. Цо цхьаммо шен дуьхьале гӀа ма йиъна, буа меллиг а йолу. Иштта дӀаехира тохур, цхьа ешамца скриншоташ чу а яьккхира моьтту со цул тӀаьхьа. Цу хенашкахь ду. Кхузахь Къуръан хьаьжча ма дуй, хьадис ду, хӀинца дукха ма дуй цу тӀе, сан ешна тӀе ван ши къойти а, ала куцош. Ӏелам нах бу бохучара бахьана хьаса. Ца до. ТӀаккха. Цара яц бохучул бехказло мичахь хуьлу? Масала, дохкеса. маса гӀуллакх хила доккху, эс нахьву Къуръан аяташна билггал инкар луш. Иза таъвил ду, таъвилан бехказло ю цара. Таъвилан бехказло, а вукхунна ца луш мичара яла веста? Иштта дукха хӀуманаш хуьлу вай цу тӀе, цу дела А со боху, иза кхана кхузахь хӀинца билггал тӀуьнзара дукха нах ма буй цу тӀехь. Кийра ма дой цара. Цара хьуна Къуръан инкар лур ма ца Ӏаш, инкар лур цунах цара, иза таъвил ду иза. Инкар луш, и тӀе ца лоцу-кх цара. Къуръан аят тӀе ца лоцу цара, хьадис тӀе ца лоцу цара, и бац цигахь боху, яра боху ду боху. Инкар лур хуьлу цунах вукхара гӀерташ. Таъвил ду иза, таъвил хӀума, и нийса дац боху цара. Вуьшта ша хӀинца, масала, хӀинца, и цу Ӏеламнахана ваьсана бехказло яц бохуш болчара, хӀинца цу хьокъехь, цу наха хьокъехь, ши хӀума ца бац вай? Ца бац. ТӀаккха масала, тӀаккха цу Ӏеламнаха, хӀинца и цхьа вукху агӀор, хӀинца керстан даьлла долу нахана, царна ахь, царна хьо бехказло елла аьлла сецна волчу стагана, уьш я Къуръан хӀума дӀакхаьчча дарехь, тӀаккха уьш бо, и ма олуш ду. И царна къастош дерг, иза Ӏазиран я олуш? Доккха ширк и, цхьа цу агӀор, кхуза цхьа дукха хьолахь юьхьар долуш, доккха ширкангахь яц иза. Иза бехказло яц бохучеран дуй, доккха ширкангахь яц иза. Бахар хуьлу. ТӀаккха уггар доккха ширк, Къуръан аятан иштта, инкар ло и ца хуьлу. Иза таъвил агӀо ю, олу цу агӀор. ТӀаккха масала кхузахь хӀинца, и таъвил а даш хӀинца, и хьалха долчара хӀинца а дуьйцу, церан Ӏилма царна хӀинца, и ца кхетам болуш, и дан мегаш ду, кхайкха мегаш ду, деха мегаш ду, и дац таъвил? Доккха таъвил. Кхайкха Дела воцчун мегаш ду, такбир даккхош, Дела воцчун тавассул дан мегаш ду. Царна хӀун яц и дан? Хаттарш ду уьш. Иштта цундела дийца хӀума ду-кх и яц, яц, царна яц ма ца олу ша, царна ма ца олу цара ша, Делаца а хӀун дуьйцу дуьйцу. А Дела воцчун доьхуш, мичахь доьхуш ву, а хӀун дуьйцу яра бу. И Дела дехар ма дац олу цара. Дела кхайкхар ма дац. Дела цхьа накъост дац, а хӀун гӀалат а вуй олу цара. Муха да иштта хьажа, хӀума уста, муха вай мегаш, иштта ва далилаш дахкадо цара, таъвилаш до цара, цу хӀуманаш тӀе. ТӀаккха и царна ца ло, а кхарна муха ло? Къаьстина. Къаьстина мича тӀера бо баха дийца. И ша цундела вай до къовсам бу, иштта Ӏилманах аьлла, иштта аьллаш бу вай аларх, и агӀо вай хьанийса улле ялош волуш ма дац и. Иштта кийртахь цигахь, Ас хӀун боху, бехк ма, цара Ӏазаран такбир, цара Къуръан дӀакхаьчча меттиг юй цигахь, бусалба нах буй цигахь, бу Къуръан дуьйцуш меттиг юй, олу иштта Ӏеламнах цхьаболчара, цара иштта цхьа. Нах ма бац цара билггал дуьйцуш, со кхийчу цхьа Ӏеламнах дуьйцуш, са кхийта аьлча муха ду, сайн коьрта чохь иштта олу нах, ас дехьа Ӏовш, сехьа Ӏовш, тидам дела, Къуръан дуьйцуш меттиг юй цара, ала, иштта ю аьлча, цара общий ма дуй цара дуьйцург. Цара цхьа милла цхьа тобера цхьа адам дуьйцуш дара. ТӀаккха хьовсар дара уьш, дуьйцуш ду Къуръан, нийса Ӏакъидат ю цигахь, яц, дуьйцуш ю цигахь, дац, хӀун ду, ма ду, иштта кегор дара цара цхьа билггал саган. Цхьа аьлла, со ваьш бу аьлла, иштта муш лелор ма дац иза, къаьстина лелор ву аьлла, цхьа аьлла, цхьа общий дара. Цара цигахь хьахош дерг хӀун ду? Доккха керстанал ду, Дела волчун кхойкхуш ву дӀа хьа аьлча, иштта нагахь санна иштта дин дӀакхаьчча доцуш бусалба нах, бусалба махка боцуш, я иштта Къуръан дӀакхаьчча доцуш меттиг хилча, нагахь санна и дацахь, тӀаккха иштта генарца, Африка, цу меттиг дара, тӀаккха иштта аьлча, вукхара Къуръан дӀакхаьччий цигахь, тӀаккха царна цхьа а дӀакхачо дезаш дац, аьлла, цигара кхин а и туху цара, тӀаккха цу нехан хьо Къуръан доьшуш иштта меттиг хьокъехь, нагахь санна нахана иштта такбир ца деш, соьцу берш уьш а, уьш берш бу. Иштта доккху цара иза. ТӀаккха кхузахь, Къуръанца, хӀу кхузахь, Къуръанца, Къуръан чу билггал, Къуръан чу а ду, хьадис а ду, вай шайолу табиӀин ву, вай виъ имам шайолу цигахь ву. Иза, и дӀа ца кхаьчча ца. Может, шайн бехказло ю те цара? Иза хатта ду. Цига ма кхаьччи Къуръан дӀа. И таъвилаш деш ма буй уьш. Кхуза массанахь. Цу агӀор хӀунда ца ду, Къуръанан таъвил деш ду, Къуръан чуьра аят ду, Къуръан билггал Къуръан боху хьоьга, АллахӀ дӀанисвелла шен тӀехь, хӀокхара бахьана ца нисвелла. Вуьшта вайн гергахь ма, вай мелхо а ца гӀур нисдира тохара, дуьйцуш хенахь, бехказло аьлча даиман дуьйцуш, бехказло аьлча, и ца хаарна, и таъвилана, и ца кхетам, масала, цхьа терра йохуш, хӀокху луш елахь, рогахь вукхана луш. И яц бохучу яхала дегӀаьлча, царна и некъ нийса ца хилар агӀо дийца, ма хьан иштта бес-бесара агӀонаш ю. Кого дегӀа кегда агӀонаш ю, дукха нисло. Инцо маситто Ӏилма саго дуьйцуш хаза суна, Къуръан дӀакхаьччи цигахь, бусулба нах буй цигахь, бусулба мохк а хьахо цара, Къуръан дӀакхаьччи боху. Къуръан дӀакхаьччи, Къуръан цигахь, Къуръан хилар цигахь, масала, и дуьйш са гу ма ца гӀай, и нийса кхетош са гу ма ца гӀай. Я нийса харц, кхеш са гу я ма ду, хьатта. Чух-чух дина. Ша вай дуккхуза ма-аллара, чӀогӀа доккха хаттар ма дай. ТӀаккха церан муьлхха некъ а хьайиллаш ду, муха гу баьккхина куьзганаш ду, цхьа чух-чух. Мишта чу веана дисуш, иштта хаттар ду иза. Хьо муьлхха неӀ йолу кху чу дуккха неӀарш йолу, церан муьлхха чу хьо чу цу чохь кхин дуккха неӀарш йолуш. ДӀасавуьйтуш. ХӀинца церан муьлхха дерг цхьаъ хьадаьккхича, цунах кхета везаш дуккха хӀума хуьлу хьан. Кегийрхой хӀинца Къуръан дӀакхачар хьокъехь. Ара Къуръан дӀакхаьчний олий. Бакъ хаттар хӀотто. Хан кхаьчна тӀаккха, Къуръан дӀакхаьчна. ТӀаккха дӀакхаьчнехь, далил дӀакхаьчна бах. Бах? ТӀаккха кхин бехказло яц бах. Дика ду тӀаккха. Къуръан. Къуръан, суна муха боху, цу чу де хуьлу. Къуръан дӀакхаьчча, тӀаккха Къуръан далош долу далилаш хуьлу, Къуръан царна дӀахазийна. И ду и Къуръан дӀакхачар далил, и ду Къуръан царна дӀахазийта дезаш ду, тӀаккха дӀакхаьчна боху, и ду царна дӀахезний царна Къуръан, хезна, тӀаккха дӀакхаьчна чекхдаьлла иза бах. А кхийца веза ю? ТӀаккха дика ду, дӀахазуьйтуш, дӀахазийта бах и аят ду бохуш дерг. Царна далош долу далилаш деккъа къайгина дӀахазийтар хьокъехь аьлла хуьлуш ду. А дӀахазийта бах, ас хьуна Къуръан чуьра аят даладо, АллахӀан ширк дар, АллахӀан гечдеш ца хилар аьлла, я кхин дерг башха лаьцна муьлхха цхьа аят даладо ас хьуна. Кхетий хьо цо хӀун боху? Ӏарбоша хир дийца, дӀахазийта. Ӏарбоша. Хьо кхеташ вацахь, а дӀахезний хьуна? Хазна. ТӀаккха ширк деш вуй хьо? Масала, тӀаккха хьо ширк, хьан хӀун хийцалур ду аят дазнера? Хьуна цо хӀун боху ца боху. Амма хьо хьайн хьал деш хилла волу ширк деш ву хьо. ТӀаккха хӀинца хьуна ас и аят дешшалца, бусулба вара хьо, хӀинца аят дешча керста хила хьо. Цара хьадийца. Кхетий хьо, иштта хӀуманаш хуьлу хьан дуккха. Ахьа аято хазийта бара, ас хазийтина. ТӀаккха хӀинца хьажалахь хӀинца, хийла иштта нис хила долу къамел ду-кх иза. А, и боху ма дац иза, кхето ма веза, и баха аса тӀаккха кхето веза. А кхетавара, ахьа, АллахӀ ширк дан мегаш дац аьлча, и кхетар ду иза. Иза ахьа тӀогӀула деш долу хьайн шел гогли маьӀна ду иза. И кхетор ма дац. И кхето веза, тӀаккха кхето веза баха. ТӀаккха де хӀун ду, ширк хӀун ду, тавхьид хӀун ду, ла илаха иллаллахӀ хӀун ду, кхето везаш ву. И дуьйцу шийца. И ду иза тӀаккха вай дуьйцуш долу хӀуьджа. Цара аса шеш, цара уьш, цхьанна хан бе деш ма дац, цара вукхарна. Иштта и цундела бахьа вай. Бес-бесара гегаделла гӀуллакх иза. ХӀара иза гуттар а кхин агӀо ду. ХӀинца хӀокхо дуьйцург чӀогӀа агӀо ма ю иза, чӀогӀа царна, иза и бехказло яц бохучарна мел а туху. Бехказло ялахь ю иза, яц, яц. ХӀокхахь хӀунда ду, догахь хӀунда яц? ХӀокхахь долу таъвилаш дац догахь дерш. ХӀокхахь ма ца хиллара салаш догахь боцуш дац иза. ХӀинца иштта да дукха дӀасахуьлу цуьнан генаш. Цо бах иштта, дӀакхачо деза аьлла иштта. Иштта дӀахьош дӀаяха еза аьлла, сецца а бохуш, Ӏеламнаха бекхам бу бах цо иштта. ТӀаккха хьагуш ду тӀаккха иза, дӀакхачо ду, дӀакхаьчна ду аьлла, иштта вай тӀехь волуш санна хезаш ву, ша и къамел хьадаш цу тӀехь. Иштта сецца бу Ӏеламнаха дӀа хьа, тӀаккха цигахь иштта, нах балехь, дӀа хьа, ша генара иштта дацахь, уьш дуьйцуш хьо ву иза. Юха тӀаьххьара Больница чу хьуна дӀадерзо шен, ша цу тӀехь волуш санна, иштта дӀакхаьчча ду, тӀаккха иштта нагахь санна керстанал далахь. Уьш церан хьукм дуьйцуш ву иза, уьш мушрикаш бу, тӀаккха уьш бусалба некъашна дӀабохка а ца беза, керстанал болу санна хьол хила деза церан бохуш, иштта дуьйцуш ву иза, иза ду хьан а далийна. Юха цул тӀаьхьа цо къамел дӀадерзо шен элира цо. Амма иштта и хаттар дукха хилар, иштта хилар иза. Цу хьокъехь, нахана хьокъехь сиха ца валар. Нахана хьокъехь сиха ца валар, цу хьокъехь нахана цхьа сиха ца валар, и нах нагахь санна и хӀума долчу меттигерахь кхетабар, кхетабар, и керстанал хилар, кхидолу хӀума царна и дӀакхачадар, иштта цу хьокъехь сиха ца валар аьлла. Юха цига шен къамел дӀадолчехь, юха билгалдаккхина ву. Юха хьан билгалдаккхар, аса хьуна йойтур ву аса, Дала мукъ лахь, карара. И ша вукъалла валахь, цу нахана хьокъехь и доккха хӀума хилар, цхьа нахана хьокъехь сиха ца валар, царна и цаьрца керстанал хӀума тӀедиллар иза, цу нах юкъахь царна сиха ца волуш, уьш кхеташ бацахь, уьш кхетабар, царна довзийтар, иштта дӀадерзийра цо и къамел. Ткъа ша хьадина долу къамел вуьшта дара, и дӀадерзош цо царна нахана хьокъехь сиха ца валар, и царна Цуьнан, цундела билгал ма долу вайн. Цо юьхьа деш дерг юкъара къамел ду иза. Кхин юкъара къамел ду, цхьана, къаьсттина цхьана дерзийна къамел ду. Со хӀун дагадеара аса, юха тӀаккха иштта и цо дийци, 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 шен ойла йийци цо, тӀаккха юха важа ойла хилара цхьа гучудеккхира сан, аьлла, иштта кхетира сан. Иза тӀаккха юха дан дезаш хилча, тӀаккха догахь важа дан деза хӀунда бохуш? ХӀокхо билгалдоккху. Цундела, иза иштта хӀума дечара муха до, хьалхара дина долу къамел хьан даьхча, тӀаккха важа ламаз хуьлу цигахь, гуттар кхечахь волу. Иштта кегадо уьш, кегош хенахь, кегош. ХӀокхунна къамелца хӀокху юьхьигахь ша дерг ду, вуьшта вай я оцу бусулба, бусулба набахта ца беза, кхин ца беза, ша дерг долуш ма ду. Амма иштта нах балла, тӀаккха, и тӀаккха баккха вай я. И иштта нах, иза, и мел мохк а хӀун ду, мел ду, цига хьаьжжина, и дин вай тӀаккха, и ян ду тӀаккха. ХӀун дийци шу? И важа агӀо, важа вай и хьахийла агӀо, и чӀогӀа коьрта агӀо ю, со хӀинца вай кхел доло лерина долу жайна, цунна вай леш вара. Аллахьи, кхочуш хилар, вайн гӀаьттина, кхочуш бала вай дешна, чекхваьллий вай, масала. Я Аллах, куцаш хьокъехь йолу агӀо яц иза вайца. Даже цунах ког тас тӀеуьйш. Цу хьокъехь жайнан ойла еш, и юха до вай, чохь академи юкъахь, цу юкъахь тӀекхача дезаш цигахь долуш ду-кх аьлла, даже ма ойла хийцар. И агӀо, и чӀогӀа уьйшалла агӀо ю Аллахьи, куцаш хьокъехь дерг. Иза тӀе терго яхийта, йовза уьйшалла агӀо ю. ХӀунда аьлча вукху агӀонна цу тӀехь беш болх бу, и хилар цуннаха, цхьа хийла стаг Ӏехалуш долу меттиг, хьуна хьан чубала бу, Ӏелам нах Ӏийна хӀу аьлла, хӀокху тафсирехь, вукху тафсирехь, жайна, хьадиси, важа яздина, цхьа къаьхьа къемат деш, вала хӀара хӀу ду аьлла, цецвоккхур ву уьш, агӀонаш. Ца девза-кх хьуна цхьана, кхидолчу мангахь ма-биллара, доцу муха биллина, хьан ког дан хӀума хилча, хьан кхин дуьхьал дийца хӀума хилар коьрта дац, амма хьо Ӏеха ца вар бу, хӀокху хьайчунах шеконе ца вала бух хьоьгахь хир болуш. ТӀаккха оцу юкъахь я хьахийна, иза вай цу агӀон дуьхьал далош дерг ду, гуттар чӀогӀа дерг ду. Кху кепара Аллахье куьг ду, дог бу, Аллахь стигалахь ву ала мегар дац. Цигахь дуьйцург я и дац. Аьллий, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 100 эзар сов бу асхьабех цхьана асхьаб. Цхьа меттиг буй, цхьаммо аьлла. Бац. Бац, тӀаккха уьш иштта даьттах, хӀун меттигахь а царна дуьхьал далун муха ду. Уьш шен нийса кхеташ бара, догӀу тӀехь тобанаш яржа йолу, цу хенахь и кего даьккхиний бен, и метта да, даьккхиний бен, хила дац, цу хенахь царна эшар ца эшна, и царна иштта кхетна. Цига дан доцу иза дийцина долу масала, цу имам Музанис аьлла. Ша дерг кега далле хьалха хилла вуй иза ву. ТӀаккха цо Аллах стигалахь ву, аьлла, дан долу дешнашна. Аллах стигалахь ву ца, Аллах стигалахь ву ала гӀерташ хиллехьара, цо муьлха дешнаш царна аьлла хир дара иза ала кхузий. Ша дац Далла кхин дешнаш. ТӀаккха кхин иштта меттиг. Сан кхечу цу вадар я кхечандар дац цунна. Ваххабист ву хьо, важа аьллачун тӀе. Ваххабист ву хьо бах. Аса женехь вуьйцуш верг. И Абдул-Ваххаб, Ибн Таймията цхьана дуьнен чу а валий. Аса иши хӀунда валош ваххабист? Царна и Абдул-Ваххабан тӀера схьайолаелла бах. Абдул-Ваххаб мича тӀетевжаш хилла, Ибн Таймиятан тӀетевжаш хилла бах. ТӀаккха аса шиъ дуьнен чу валале хьалха хилла болу Ӏелам къамелаш далуш. Дерриге видеош. ХӀорш хилла ваххабиш, шо ханна олу вай? Ваххабиш. ТӀаккха и иштта дерг далийча, ваххабист ву, ваххабист валахь ванах, хӀара хила ца веза ваххабист, хӀара хьалхалера имамаш. Имам Музанин дара, кхечун дара, ца доху нах вахь. Иза вац бах. И цо бохург аса схьа аьлча, иза цхьана агӀор хьо ду, ма хьо шина кхаан агӀор кегийна, ткъа тӀаьхьара гӀалат ваьлла иза бах. ХӀай тӀаккха хьажа. Иза гӀалат ваьлла хӀунда хуьлу, со ваххабист хӀунда хуьлу? Оха бохург цхьатерра ду. И цо бохург аса аьлча, я цуьнан жайнан аса хьуна гочдича, соьх ваххабист хӀунда хуьлу, цуьнан иза гӀалат ваьлла бен хӀунда ца хуьлу? Со и санна гӀалат ваьлла хила ца мега. Аса и цо бохург хьуна схьакхачош бен дац, бохург гочдеш бен дац. Аса сайгара ма ца бах. ТӀаккха иза гӀалат ваьлла бен вац, а со ваххабист ву, и муха хуьлу бах. ХӀинца дуьхьал аьлча, вана хӀокхахь ца кхеташ хӀуманаш ду бохуш дерг, и хӀума билггал го, ца кхета хӀуманаш доцуш а буй, дуккха а буй. ХӀунда аьлча дуьйцуш дерг, цхьа Ӏилман агӀор, боккъал и агӀор чӀогӀа а лаьцна, цу агӀор тӀетевжинчу веш хуьлу шен агӀор. Хуьлу церан къамелана, хӀун меттигахь гуш ду хӀума. Кху тайпа долу хӀуманаш царний ца хуьлу. Билггал гуш ма ду хӀокхахь, мел хӀума хьан реза волахь вацахь, хӀокху ву имам Музанис, масала, хӀокхахь боху, Аллах стигалахь ву бах. Дерг ду, дӀаваха имам Музанис оьшу суна, ас вац бах иза аьлла, къамел де, я хьайн агӀор кегий, тӀаккха со кхета. Я иза, я цхьа агӀор. Гучу ма волу ас кхетар. Цундела со ала гӀертарг, со агӀор. И боккъал бохуш дерг, и боккъал иштта ца кхеташ ду те иза бохуш дерг? Ца кхета дезаш а дан ду? ХӀунда дац массеран, массеран. Кхетамаш дерг ду, хьан? Цхьатерра, аса массо а хӀумангахьа, хӀинца и агӀо хьалаьцча, ахь церан, до такфир деш йолу агӀо хьалаца церан, мел цхьатерра ду, хьан, массеран. Цаьрга ма дан боху вай иза. ХӀокхаьрга ма боху вай, цхьа меттиг. Мичахь ду бехказло яц аьлла, цхьа далил цунна хьадала. ХӀинца тавхьидангахь я сукхунгахь ю и кегадарг, логахь вукхаьрга ма-аллара. Цхьатерра ду хьан, хӀокхаьрга вукхаьрга луш дерг, и цара хьуна дуьхьал далуш долу и кегадарш. Хьуна ахь цхьаъ аьлча догӀу, кхечхьана хьийзош, вукхана кхин хӀуманаш кегош. И муьлхха бух тӀера дӀахьевзина йолу, далилан тӀера дӀахьевзина йолчу тобанна я агӀонна хуьлуш дерг ду иза даиманна. Муьлхха цу тӀера дӀахьевзина йолчу агӀонна цуьнан кхин билла бух бац ша дуьйцуш волчун, далош долчун. ТӀаккха иштта цхьаъ кего дезаш хуьлуш ду. Амма и агӀо, и йовза езар цхьа агӀо ду, шолгӀа агӀо кху питани, кху бес-бесар Ӏакъидатин яьржинчу заманахьа, и берашна хьеха, Ӏамо, чудилла а дезарг а ду. И тайпа йолу Ӏакъидат ю, иза чуйилла, Ӏамо езаш, иштта хеттарш хӀиттош, чуйилла езаш хилар. Цхьана агӀонах тилар, цхьана агӀонах чу ца лелха, уьш кечбеш, царна чудижина хир долуш. АллахӀ мичахь ву? Хьуна дезахь, ца дезахь, пайхамар дина долу хаттар ду иза. Иштта хетахь. ХӀара, масала, ас и хаттар ца дина, иза зудчо и жоп ца дала оцу. И боху, да. Бес-бесар кегадо. Цхьа церах, цхьаннена, цуьнан цу хьокъехь а дийцира цара, иштта дера. Соьца цкъа цхьамма хьан вогӀий, цхьаъ дуьйцу. Юха кхин ала хӀума доцуш висича, кхин цхьа кхиниг хьан ву, цо кхиниг дуьйцу. Хьажа, хӀинца хьалхарчо иштта хӀума бах, дӀайиша а лакхахь яздина комментарий, шош ма йо. ХӀара кхиниг хьан ву, цо кхечу агӀор дуьйцу. Юха кхуниг хьан ву, кхечу вукху агӀор дуьйцу. А? Нийса ду. Во, нийса ду. МуӀаза хьадис цкъа бух болуш дац ала, юха и Шаме ца вахана кегадо. Юха иза цо динарг ширк дац. Цхьа билгалонаш даккхий шайна ван, гудари. Иза ду, хьан Бухари, Муслим чу дийцина хьадис, цкъа цхьамма даӀиф ду иза, вукхара, хӀунда динарг хилла, вукхара, цо аьлларг и дацара цигахь бах. Цо, цунах лууш дерг и дацара цигахь. Вукхо делла долу жоп иштта дацара цо, хӀунда динарг иштта дац. Масала, вай дийнахь Ӏелам саг вац иза. Беш саг вац иза. Цунна цхьанна иштта дан а дуй, цхьана нахана хьукамаш дан дезаш, цхьана нахана ахь Ӏакъидат тӀаьхьакхийра везаш, и хӀумаш дан а дуй. Дуй. Масала, хьо деш саг вац, Ӏелам саг вац хьо, цхьа хаттарш лерга, тӀаккха хаттарш лергаш, цхьа нахана Ду де, цо чӀогӀа ду. Хьан дан йиш яц аьлла ду. Хьан дан йиш яц. Ахь муха кегадо аьлла ду. Ас хӀун боху, лаьтташ болу, юкъе лаьтташ болу нахана сайн ойла йина ас хӀинца. ХӀинца билггал хӀинца и суна хӀинца, суна вовзуш верг хӀинца сайн волу кхетамца хӀинца хьалха хир бацара, тӀаккха Делан Элас АллахӀ хӀинца къинхетам тӀаккха нах баккхий бехкаш. Наха бевлла иштта. Ас хӀун боху, и цхьа хьадис тоьуш дац хӀинца. Цхьа жимма тасаввуф, цхьа хьадис тоьуш дац, ахь цхьана сагана и ала а аьлла, и вацахь, хьуна юха догӀуш ду боху, цхьа хӀума тоьур дацара, и хӀума шуьга ца гӀерта. Делах кхерар деза цуьнан ойла. Даг чохь Делах кхерар деза, хӀума боккха, боккха АллахӀ, суна тӀедагӀахь хӀун дийр ду ас? И тӀе эца кийча ву со бохуш болу цхьа кхерам хила беза тхан даг чохь. Цхьана хьокъехь хӀинца, масала, сайн ойла, нах хӀинца суна сайн дац дерг, суна сайн, суна вуй, суна уггар коьрта масала бац. Суна вахарахь жоьжахати ас ма ца лаьа суна. Хьажал, иза ахь бохучун тӀе, аса масал дӀадоху цхьаммо, цхьанне къамел. И къамел иза доьшуш хенахь цхьа шайхо дина. Доьшуш хенахь сан хилла долу ойла я цу шайхе аьлла, йогур вац, цуьнан йолу доьшу ас, айса дешча. Айса сайла цуьнан делла долу шо. Ламаз дитинарг кафир хилар, хьокъехь иджмаъ хилар дуьйцуш долу, иджмаъ дуй даций дуьйцуш долу суьйхахь, хӀинца чӀогӀа и хоттуш вуй, цо цхьа хотта цо. ХӀинца массо шеконе хӀума ду, иджмаъ ду бохуш дерг. И дуьйцу, и агӀор тӀечӀагӀъеш, цо бах. Ламаз хьокъехь хӀинца, масала, пайхамар хьадис далахьара бах цо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьа хьадис далахьара цу хьокъехь. Ламаз дитинарг кафир ву аьлла, иджмаъ ду аьлла. Иджмаъ долуш я, иджмаъ доцуш я. жамаӀат доццушехь ду аьлларг кафир ву аьлла хьадис далахьара, валлахӀи, бах цо, дуй гуш. ВаллахӀи, цхьа а ваьхьна вацара цу хьокъехь ижмаӀ ду аьлла бах. Ас цуьнга бах, валлахӀи, бах. Ца девза хьуна дика хьал бах. Цхьаберш ца девза хьуна дика бах. Ас сайла бах. Цо дуьйцуш дерг, и Делах кхоьруш болу нахана юкъахь дерг ду. Хетара муха хуьлу? ХӀинца и массо шеконе зуьге хьуна и дӀакхачо гӀерташ вуй цо бах, ижмаӀ доццушехь ду аьлларг жуьжгӀате гӀур ма ву аьлла, цу хьокъехь хьадис далахьара, валлахӀи, цхьа а ваьхьна вацара цу хьокъехь ижмаӀ ду аьлла. Вайна хаа ма хаьа ала гӀерташ ву иза, вайна хаа ма хаьа, и маццул гӀийла хӀума ду ижмаӀ бохуш дерг цу хьокъехь, иза до нахана ца довзахь, Ӏилман юкъахь болчарна хаа ма хаьа вайна иза, и ижмаӀ ду бохург маццул генара, маццул гӀийла, маццул тӀетовжа бух боцуш ду иза ала гӀерташ ву иза, кхетий? ТӀаккха хӀинца иштта хьадис, оццул кхераме хьадис цига хилча, и ала цхьа хӀуттур вацара бах. Оццул и чӀагӀ вина, оццул и дог тешош дерг хӀун ду? И до цхьа Делах кхерар болчу наха ларвеш долу хӀуманаш ду уьш. Хеташ шен цхьа Ӏилман агӀо ши агӀо тӀечӀагӀъе иштта ду аьлла, вайна нахера бохуш хьадалла ша хӀума ду, амма хӀокхул кхераме даьлча, цу тӀе гӀулч йийр яц наха. Хеташ? И кхерар, и дагахь, и вай дуьйцуш долу даг чохь и кхерар доцуш болу нах бац, ас цуьнца жоп луш берш сай ойланца. Эр дара хьуна. Иштта хьадис хилча, иштта аят хилча, эр дара хьуна аьлла, жоп луш берш, уьш, и кхерар даг чохь доцуш болу нах. И ду цигахь хьуна оьшург. И кхерамал, и кхерар, Делаха, и кхерар хила дезаш ду цхьа. Цу хӀуманна и шен тӀеда кхера, и цуьнах теша, и цхьа бух хила беза цу хӀуманна. И шен хӀума лардан, и кхера ца беза цу Делах. Мах боцуш, мах бац, а бу. Церан Кхин, Анзор, ахь и аларца хийцалуш ву цига. Ахь уьш мел чӀогӀа бусулба бу бахахь, уьш муьлш балахь, масала, уьш керста хиларх, ахь уьш мел чӀогӀа бусулба бу бахахь, Далла гергахь церан цхьа а хӀума хийца ца ло. Уьш бусулба балахь бусулба бу, керста балахь керста бу. Ахь мел чӀогӀа уьш керста бу бахахь, Далла гергахь церан цхьа а хӀума хийца ца ло. Уьш керста балахь керста бу, бусулба балахь бусулба. Сон плюс дийца, а хӀун плюс ду и хьуна? И ду вай дуьйцу. Минус дийца, сон. Минус цо дуьйцу хьадис ду. Ваца, хьо хӀун? Цунах кхера, хьо я ца кхера хӀун ду? Суна уьш бусалба хилча ца хилча, суна хӀума ду аьлча, сайн ем ю и, суна лаьара суна дукха хьан бусалба хила. Бакъо са иштта. ХӀинца и гӀалат луш я, дукха нах ву далахь, хӀинца суна билггал хӀинца, суна бусалба нах дукха хила лаьара, хила хилча. Пайман ца лаьа иза. Шен коьрта тӀулг диттина нахах цхьаъ мукъане вер вацара иза, тӀаьхьенаш бусулба бохуш. Делига шоллагӀ ма бе бохуш. Ас и сайна суна хӀума дац, хӀинца Аллаха шена, Аллаха ма вац, шена ша бусулба хилар, ша Аллаха цхьа хӀума дац цунах, Ӏибадат деш хилча, ца хилча Аллаха. Ца кхечу дац, иза шу иштта мо дара иза цӀа. Аллаха саг Ӏибадат дийне кхидерг Аллаха шу. А вуьшта хӀинца вай хьокъехь хӀинца Аллаха, Аллаха цхьа а волуш волу саг цхьаъ хилча сов хилла хӀинца. Цу, ну, ду иза хӀинца. Цу Аллаха хӀума дац, суна хӀинца иштта цхьа. Цу Аллаха мах лекха хилар, кхетий ас муха аьлла чу сан. ХӀинца цунна букъ тухар бу. Аллах вазвеш ву, цхьаъ сов хилар. Цхьаъ, Аллах цхьаъ вийр вега, цунна тӀаьхьа ма ду иза, иштта и ду суна иза. А вуьшта хӀинца ас ларош дерг уггар коьрта сайн дерг ду ас ларош дерг. Ахьа ламаз эцар, ламаз карара далар, зуда яхийтар, зуда йитар, ахьа хаттар дойхь. Цунах дийца хӀума доцуш болу нах, Ӏелам нах озуш болу. Цунна дешнаш дара, Ӏулаван дешнаш дара уьш. Ӏелам нах лелош болу. Ас такбир хьокъехь дийцуш вара, ала, хӀокху цигахь дийцуш вара, хуьлу. ЧӀогӀа деза дешнаш уьш. Вайш болу, масийтта болу ас. Хьокъехь дийцуш ду хьан аса. Шена иза кхалан бехк бац. Цуьнан ша кхета а волуш, и бохург дац хьуна бахьа. Вайша ванна чу вахана, вайша буккъалла чу вахана, нийса ламаз оьцуш, и бохург дац хьуна иза бахьа. И бохург ма дац, муха луьйчу ду ахьа иза, дийцахь тхуна иза. Бух мичара боху ахьа? Аьлча. ХӀа? Хьан дийша дахкалур ма дац хьоьга оцу хьокъехь. Иза хӀума ма ца дойс цара, хӀума ца хьадис, хӀума окху чохь йо, иштта бара, хӀума ца хьадис дала, хӀума бара, ца хаьа суна. Цо а дийца ма ца ло, цо иза даьллийца, дуьйцуш сан хи ду, хи цхьа. Ас со иза дагӀос, хьан мастер не, сай ву лош ду, аьлла. Хьуна са гатташ, хьо со са гатташ вала, Абу Тайр саллаллаху алейхи ва саллям. Со хьуна са гатташ, хьо вала, аьлча. Ӏакъидат хӀунда бац, тафсир дан дезар, цундела дош яц. Дан дийш, лойх ца ло дан дийш ду яра. Дан дийш. Шен ца деза бац цо, ну дан дийш, ну ду иза цундела. Иза иштта и чудуьллуш дерг ду. Дан дийш ду, ца дийча хӀума тӀедогӀуш ду. Абдулваххаб бежена схьадаллаш хьуна, а керстан керста ца ала, хьо керста ву. Цо дерригена дуьйцуш дерг, хӀинца ма дукха шаьш дӀадоьллуш ду, иккхе шу дӀадаьллуш ду, хӀинца шаьш ша мукӀарло деш дерг, цигахь дуьйцуш и дерриге дац. Цо Абдулваххаб жайна чохь дуьйцуш дерг и дац. Абу ара волу гӀазкхичун керста ву ца ала. Хьуна и керста ца хета, а бу дуьнен чохь иштта нах тахана, кхо жӀар ваьлла лелаш волу, хилча чохь, Далла, шен Далла, гӀуллакх до ша бохуш, лелаш верг, цунна керста ву ала мегар дац. Жуьгтичунна керста ву ала мегар дац. Вай Уьш ма бу Делах тешаш, царна вай гӀазкхи бу олуш, уьш дерсо вешан хӀуманаш ду, керста бу ала мегар дац. Иштта, иштта нах. И санна долу хьал доху дуьйцург хӀара вуьйцуш, массеран барт болуш, цо ша керста ву бохуш стагана, цу хьокъехь шеко хилар. Иза Стамбул тӀера ду догӀу гена да, догӀура, дийцира вай. Цо аятах ма хуьлу хьан, Къуръанах хуьлу хьан и хуьлуш йолу, и шеко. ХӀокхахь дац, хьан догӀу цхьаьнгара керстанал даьлла иза, Ӏелам нахана хӀун дан деза ца хууш долуш, я уьш иза гуш долуш, метта яхь а вогӀу, хьан керста ву ала дезаш. Иза ца бац хьан, цхьаммо. Аса хӀинца суна ца вициг, цара кхин жимма тӀехула дина хьенал ду. Ӏумар стаг хир ду. Ӏумар. Цо дан ма диний такбир тӀаккха. Цо дан шен хӀума ца хууш дина цо. Гуш долу хӀуманаш диний цо иза. Ӏумарс динарг вай дийцира, цкъа делахь, Ӏумари, хьукма пайхамар хьукманца чекхдаьлла, дӀакъовладелла. Вай Ӏумар ма вац хӀокху хьукмаш деш, пайхамар ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Ӏумарс хууш дерг я аьлларг, и муха, аьлла, озоне, ош хӀокхахь цхьана аьлла ма дац, хийла, цуьнан ош дерг дара иза. Мунепикъ корта хазийта ши хуьлу. И озоне дин эмгарал меттадаьлла, озоне иштта дош багара эккхийча, и йоккхуш хилар иза, и хьукм ца хилар аьлла, дийцира вай. А кхин а тӀе Ӏумарс и такбир динехь а, ца динехь а, масала, хуьлуьйту вай Ӏумарс дина. Пайхамар тӀечӀагӀдира цунна и тӀаккха. ТӀаккха дӀа ма даьлла хӀокху, цхьа дийца бу хама вац Ӏумарс дина. Дина хуьлуьйту вай иза и такбир. Амма пайхамара цу бойла тӀечӀагӀдира Ӏумарс боху. Я Ӏумар, я нисвира пайхамар. ТӀаккха нийса дара Ӏумарс динарг я дацара, такбир дина цо хиллехьа. Ӏумар ибн Мухле цо сабар де Ӏумар ибн. ТӀаккха? Цо дина долуш, цо такбир дина бахахь, и такбир дац цига дина, и дина бахахь, Ӏумарс динарг пайхамар, иштта ду иза, тӀе ма ца чӀагӀо. А ша Ӏумарс аьлла. А хӀунда дина ца? А? А хӀунда дан мегар дац ца? Дан мегар ца хилар дац, и цу такбир догӀуш ца хилар цо билгал дац. Дан мегар дац цо муха ца аьлла Ӏумаре, мелхо, Бадрунгахь хилларг вац Ӏумар, Ӏумар бӀаьргара хиш довла дехьа ца велла. Дан мегар дац, нийса и дешнаш ма дац вайн цигахь дан дезаш. Ӏумарс аьлла долчун инкарло йира пайхамар я ца йира? Йира я ца йира? Ас хилла долчу хьоле хьажий дусталахь, йира инкарло я ца йира? И ду дера, хин хӀумма цигахь аьлла ца аьлча, и цо аьллачун цо инкарло яр ду-кх, пайхамарс дакъа ца дар. И цхьаъ ду, аса иза ца хилча, дешнашца а ма йина цо. Дешнашца а ма йина шега. Дан дезаш вац. ДӀакхоссийта шега аьлча, а? Вуьшта Анзорс ма аллара, ша пайхамарца хьукам деш ву, салам, ма вари, тӀаккха и такфир цо дича, и бохула, и такфир цо дошлахь, хӀара цунна дан дезаш вацара и такфир. Дуьйцу дезаш вацара, кафир вац, масала. Муха ца хуьлу? ХӀокхахьа пайхамар и дитарца хилла ца Ӏаш инкарло шен дешнашца а ма йира. Ӏумарега Бадрунгахь хилла вац иза. Бадрунгахь хилла вац иза, Ӏумар, собар. Аса ца вира пайхамар. Инкарло яц цо динчун, нийса ца дина, я дан дезаш дацара, и догӀуш дац, и дешнаш аьлла хила дезаш ма дац, хӀокхахь хилларг лелларг хӀун ду нах. ХӀокхо иза кафир ву бах, пайхамара собар де. И Бадрунгахь хилларг ву аьлла, сацийна. Цо динчун инкарло яц пайхамар йина. Дешнашца цхьаьна дина. Ну, иза. Вукхал а дуьстича, вукхал вайн далил а ма ду, и санна вара. И ша лелла долу хӀума керста хилар. Иза Ӏумаре къамелаца, иза цуьнан шен, кхин цхьанне хила ца оьшу, хьалкъе шен къамел, хьалкъе ца вовшах ма бахьа ша. Ша тӀе вовшах, цхьа виса хилли бах, хьалкъе бу, хӀинца. Ша муртад ваьлла дина дац. Ша Делаца керстанал дина дац хьуна, бес-бесара риваяташ далийра вай и дуьйцуш хилла. Бес-бесара дешнаш царна ма бахьа хьалкъе бу, ша иштта дина дац хьуна иза бах. Цунах вайн билгал долуш ма дай, хӀума ша керстанал хилар и хӀума. Амма пайхамар цунна ца дира керстанал такфир, мелхо цунна хьуджат хӀоттийра. Ӏумарса, Ӏумар динарг такфир дац, цкъа далахь, шолгӀа далахь, и цо дина хилча, воккхахьара, и цхьанхьа лоруш дац. Пайхамар цунна мукӀарло ца дира, пайхамар мелхо цунна инкарло дира. ХӀинца и воккхахь, Им цхьа керстанал дац аьлла ма дац. Доде? Цундела вай даиманна кхета езарг, вай даиманна буьйш болу, я билин болу, уггар хьалха вай билла гӀерташ болу бух бу, Ӏелам нах аьлла, шу вайн даиман мусулман хьокъехь карор ду бес-бес. Вайн далил дийца. Вайн ширк хӀун ду девзина, кӀезиг ца дийцина, я кӀезиг ца дешна, вай масех жайна даьлла цу хьокъехь чекх, тӀаккха керстанал и цхьа хӀуманаш. Иза девзина. ХӀинца ас хьуна дӀаделла, и вай даиманна вай тӀечӀагӀъян я гӀерташ йолу, я луъуш йолу агӀо, ас шуьга дукхаза олуш дерг, соьх а шу Ӏехалур доцуш хилар ду суна оьшуш дерг. Дац вай даиманна дуьйцуш дерг. Дохур адамс дина долу хаттар дагадогӀуш ву со. Цхьа кхиниг веана. А, цхьа кхиниг хьан веанехьара, цо боху бакъ ду моьттуш лелар ма дара тхо. Цхьа кхидерг дуьйцуш хьан веанехьара вара адамс. ХӀокхул тӀехь хьо иштта лелар воцуш дерг дӀа хӀун ду аьлла. Ай хӀокхул тӀехь боху, хьо деккъа айса бохучун тӀе тӀечӀагӀвар дац. Хьо ас бохуш дерг ахь нисвар долуш. А дац иза иштта? Дац иштта? Ас бохург а хийлаза, аша нис ца дина сан хийлаза дарс. ХӀа? ТӀаккха? Ва и ду вайн оьшуш дерг. И ду со кхачо гӀерташ дерг, вай даиманна и лардеш хьан волчунна, и ас бохуш дара иза аьлла, ас бохучун хьо тӀехаавар дац цо оьшуш дерг. И ас бохуш дерг ахьа ойла еш, далил, цхьа жима дӀасалур суна а хаьа хӀинца. Муха ду иза, нисдеш? Ас хийлаза шуьгара, суна хаьттира. ХӀорангара а хир ду, ас пайда эцна. Ас бохург аша дарсехь хийлаза нисдина, со нисве, вицве, чохь галваьлла, чохь ас кхечӀагӀвар дуьйцучохь, аша хийла сацийна, хийла, ас сайна пайда эцна, ас им сайна дӀадуьллур ду, ош меттигаш. А иза дерриге и хӀун ду, хьо кхин Ӏехалур ву, соьх а я кхечунах цхьаннех а. Ас а цундела, хьуна хьадисан, вай и дарс долуш хенахь, вай бес-бесара цуьнан риваяташкара, ас ша дешнаш хьадалийра. Хьалкхи ша бах, ас Делаца, ас муртад ваьлла дина дац хьуна. Ас Делаца керстанал дина дина дац хьуна. Ас ва бес-бесара. Кхин ялх дош хӀун дац. Ду цуьнан бес-бесара. И дерриге ас керстанал лахваьттина хьалкхи ша бу. Омар ша до дийца ша ма дара вай вахьдина. ХӀинца кхидӀа Ӏелам нах баха, и керстанал дац цо дина. Вукхара баха, и жима керстанал ду. Вукхара баха, и доккха керстанал ду, пайхамар баьхкина ду. ХӀинца ас хьоьга бах, ай, Хьайна, ас сайна хетарг аьлла, и сайна хетарг ас хьоьга тӀелаца бах, ас хьоьга хьайга, вай хьуна жим-жим и далил леладар Ӏамийна, и хьо Ӏеха ца вайтар Ӏамийна, и цу тӀехь болх беш дӀахьуш ду вай, коьрта Ӏаша, ерригина и ду, хӀара фикъхӀ жайна-м хьоьга интернет чуьра дийш ло. ХӀокхуьнан гӀазкхийн маттахь ас дуьйцучул а чӀогӀа гуш дина жайнаш а хир ду хьуна, лекцеш хир ю хьуна, ладогӀа. Суна хьуна дӀакхачо лууш дерг иза дац. Суна хьуна юкъара лууш дерг, хӀинца вай юкъа ма дужу, иштта цхьа юкъа а дужуш, цу тӀехь иштта вай болх бар, и ду суна хьуна вай дарсах лууш дерг. И бух буьллуш, цу тӀехь болх беш ду вай. ХӀинца ахь кхидӀа дуста. Бах Ӏилманах, и керстанал дац бах, и жима керстанал ду бах, и доккха керстанал ду, пайхамарца баьхкина лой кхидалера иза бах. Ас сайна нийса хеташ дерг дийцина хьоьга кху юкъара, амма хьоьга и тӀелаца аьлла ца дийцина. Хьайн дуй кхидерг дийца? А юкъа дина вай иштта деш дац дарс. Со хӀун дуьйцу кхин цхьа виста ма хила аьлла деш ду вай дарс. Вай мел Анзор реза воцуш, ша вай вист хуьлуш боху деш дац? Ис вал ца лаьа, хӀума дац, къовсало бохуш дийца ду вай. Ца вена со метта ма. Иза дӀа а вахана, къарвелла со бан, ша жӀара. Хьусейн вац, бакъийча дӀа а вахана. Ца хууш ву бахам, тӀаккха. Хила хир ву суна. ОьгӀазгӀонча дала йиш ю. Багара дешнаш. Иза хӀинца, иза де Къуръан чохь сица а доцуш, долуш дерг а ду. ХӀинца. Багара дин эмгарал меттах дац хьанний, мунафикъ аьлла, иштта долуш долу дешнаш, и боккъалла динах араваьлла, цуьнгара я ийта, я гӀийта, иза важа мигир дац бохуш, цу кепара кхетамца бохуш долуш, иштта мунафикъ вара иза-м, я кафир вара иза-м аьлла, багара долуш долу дешнаш, цу тӀера хьукм деш дац, ахь цунна такфир дина. Иза хӀинца дерг ду, цу дерг Ӏумарайна а долуш. ХӀума дац, хӀинца на эмоциях аьллера со, дӀадоьрза ала гӀерташ вара со и. Ду? Лицемер олу вай. ХӀун боху? Мунафикъ. И ду-кх иза. И хьуна даг чохь юй хьан ойла иза бакъволу дин чуьра араваьлла волуш ду ахь. А мунафикъ ву бахам. Цуьнга я гӀийта, я ийта, йиш яц, и велча цунна Дала гечдойла, а салам дала хьаэца, гӀортамаш ду. Ахь цу кхетамца бохуш дуй иза? Да ма дац цу кхетамца. Иштта олуш аьлла. Лицемерие деш вара. Са ойла хила яц иза, мунафикъ аьлла цунна иза сай, иштта, хийца хӀун дага дина, лардан дийш дешнаш ду уьш аьлла. Иштта олуш дац иза, мунафикъ ву аьлла, иштта, тӀетухуш дац. Дага долу хьан иза, цхьа кхетам. Дага дац, цхьа хӀума дуьйцина дац, цхьа хӀума дуьйцина хьуьйра, ю цул тӀаьхьа лицемер дан ма дуй иза. Аслан, Ӏумар ву. ХӀинца хьоьлачу йогӀу дистар. ХӀинца Ӏумарс динарг дуьйцуш ду-кх вай, реза хила цунна. Цу Ӏумарс динарг билггал нийса ца хилли, билггал ца делира вайн пайхамаро цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, инкар лойна. Ткъа и нийса доцург дан гӀерта, хӀунда гӀерта, и хьан и цу дан гӀерта, нийса дерг хьан ца веш пайхамаре гара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар волчу кхузахь кхидерг мича кхийчу бара? ХӀа, иштта билггал нийса дац аьлла, дина инкар лою, и нийса дац а баха. ТӀаккха и нийса доцург а дӀа ваккхуьйсу. До Ӏумарига хьуьйш, Ӏумарига хьуьйш, Ӏумарига хьуьйш, особо не цу нийса дац аьлла, пайхамарига хӀунда ца хьожу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И муха хир дац, муха хьуьйжур вац иштта чиги, Мансур, иштта дерг дуьйцуш хенахь хӀокху цхьа аят ванах, хӀокхахь хӀара аят ма ду аьлла, иштта дуьйцуш хенахь. Аьлча, аят ду цо суна далош. ТӀаккха аят далийча ас бах ванах, и аят долуш дина ма ду пайхамар хӀара. ХӀара иштта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀара иштта, и ахь дуьйцуш долу аят, хӀокху аят ма ду, ахь хӀун дуьйцу, гуттара а ас боху, емал де дӀадоккхуш ву иза. Ас бах тӀаккха, вай и аят доллушехь дина ма ду пайхамар иза. Цо тӀаккха шена дуьйцу. Ас бах ванах, и ахь дуьйцуш долу аят пайхамарна девзаш ца хилла бах. Цо Аллаху аӀлам бах. Валлахи бах, иштта. Аллаху аӀлам бах. Со бу те хьуна аят хьанна тӀедоьссина ду хьуна хаьа, и аят мишта тӀедогӀуш хилла хьуна хаьа хьуна бах. И аят пайхамаре диссина дуй, и кхечу хьуна ву, хьуна ву. Аллаху аӀлам бах, цо тӀаккха. Ахьа шен такфир дан ца дийца? Дин чу йийна, цу хьолехь. Шахадат далийна. Со, Мансур, вахна, и тӀехьа тӀегӀертар аьлча, тӀегӀертар аьлча, и хӀун дина, и ша бохург, и шена схьалаьцнарг, и толадан гӀертар. Нийса дуй те хӀара ас лаьцнехь, сан вара дас лаьцнехь, хӀара нийса дуй те, нийса дерг хьаоьцур дара ас аьлла, цига хьажа гӀерташ ца хуьлу верриге. Валлахи, боккъалла и нийса дерг ца дезаш ма хуьлу нах. Со боккъал чӀогӀа цецваьлларг дара хӀинца, шайх Гулайфи, аса къамелаш чу дадира и къамел. ХӀинца и сайн дерриге а чу дина ма ца ло иза. Дела доӀа ду. Ахьа де ма хуьлу, иштта де хуьлуш ду. Ас чу шайх Гулайфи цхьацца и меттигаш, нис суна тӀехь латтийна болу тӀом бац, цу тӀамаца, цо шайх Гулайфис деш долу къамелаш, нисделаш, за а шиъ а, масийтта нисделаш, аса чу дуьллуш. Мел нис мула, нис эс дийцина долу хӀуманаш, цу хьокъехь, нис цу хӀуманаш хьокъехь, суна тӀехь дечиг даьккхина цхьана наха. Тахана тӀаккха и шайн шайх ву боху болчу наха даьккхина ду и дечиг, тӀаккха цу шайх Гулайфис нис ас ма дийццара дуьйцу, ца дийцу. Ас чула къиза дуьйцу. Нис эс дийцинарг дуьйцу, ас ма хадбар ма хадош, хӀун кхин къиза кхийда хадбо. Ас и нийса дац аьлча, цо и жахӀлал ю, и сонтал ю, и хьераваьлла ву, и галваьлла ву, и телхина ву бохуш. Нах да дуй шу бохуш. Хьажал, ас хӀинца и билгалдича, цхьа шиъ ас билгалдича, соьга инзаре долу къийсаш, цергаш хьекъош шаьш хӀун дийр дара ца хууш суна, соьга герзош деш къаьхьа ду. ТӀаккха ас бах. Хьажа, со ца кхийцарг цхьа хӀума ду бах ас, и массарна жоп а ца ло, делла ца волу. ХӀинца шайх Гулайфис дуьйцург, шайх Гулайфи галваьлла, цо дуьйцург нийса дац бах ахь, я ас и нийса дӀадуьйцуш дац бах ахь нахе, цо бохург со раздаьккхина дуьйцуш ву бах ахь. Я и шайх Гулайфис дуьйцуш дерг къайлаха бах ахь, муьлха бах ахь, ала ца бах ас. Кхетар, муьлха дохун хӀокху кхаанах дийш? Ахь шайх галваьлла бахий? Чекхдаьлла, ас хӀума ца бах. Ахь со нийса дуьйцуш вац, со нийса гочдеш вац, цо деш долчунна со нийса гочдеш вац бахий? Ас хьоьга цхьа хӀума эр ду, и нийса гочде суна тӀаккха. И ахь суна нийса гочдина, ас чу йилла хӀума, ас сайн канал чу йилла хӀума эр ду ас хьоьга. А кхоллах ас хьоьга и гучу ма даккха нахана ма хаийта бахий ахь соьга бах ас. Кхетий? И боккъалла кхин цхьанна кепара ма Ӏаттисна ала ма доцуш, валлахи, кхин цхьаллиг цхьа ала ма доцуш, деккъа ахь и дуьйцийла ца лаьа шайх Гулайфис, и ас дийцинарг цхьана хенахь, иза боху шайх Гулайфис, и нахана дӀахоийла ца лууш. Шайн тӀекхочийла шайн хила, шайн жимма аьтто хуьлу со вуур волуш. Сан цӀий дӀадалий бӀаьргнех тур долуш, оццул чӀогӀа цергаш хьекъош цара доггах язош деш, так инзаре ду, шаьш муха сацор вара ца хууш. Мила ву иза язош верг? Мила ву? Хаал язош. Ши ма ву вийца. Со ала гӀертар ду, а? Оцун терго хӀунда яц, ас тӀаккха, о, мила ву ца хууш, хьан язош волу сагана цара. Иштта терго яц, ас, да, деш дерг бах ас. Оццул чӀогӀа, оццул чӀогӀа, шена билггал гуш ду хӀинца. ХӀара ша бохуш дерг харц дуй. Цуьнан харц ду ала ца лаьа. Ма иза цхьа керста хила йиш йолуш ма ву, и боккъалла, и боккъалла, валлахи, иза долуш дерг ду иза. А? Нахана, юкъахь, и нийсо хьан оьшу бохуш дерг. Ас кхин хаттар ду, хаттар ду. И нийсо йовзарри, и лехарри, и кхин хӀуманаш ду. И оьшу мила ву? Цигахь чӀогӀа кӀезиг нах. И нийсо оьшу бохуш йолу агӀор яц, цу юкъахь дукха нах ца карабо. Доска яза яш, объяснять. ХӀинца цара кхин хӀинца и ширк шин юкъахь юй разница. И Суна ховш. Хьайдал балха ваханехь, иза суппи ширки, а Деле кхайкхинехь, иза муьлха ширк ду. Иштта хӀуманаш ца ду, Делан дин. Ширк ду иза, масала. Ӏедал белхо и динехь, тӀагӀут лаьцна и динехь, лелош бехк и динехь. И кхин динчуьра аравалари. Ӏедал бохор, лелочун кхайкхар. Ши доккха ширк ду. Цу доккха ширкан юкъахь башхалла яц те, цхьа доккха ширк ду. Гуш а, керст ву, да. Цуьнан такфир дан йиш ю иза. Цундела и керст эло, муьлха керст ву иза? Поляк. Поляк, гӀазкхи, кхин цхьа, ша бусалба вац бохуш лелаш волу керст вуьйцу ахь? Цо кафир, такфир дан дезаш ву, кафир ву. Йиш яц, дан дезаш ву, кафир ву, кхета везаш ву. Бусалба хета йиш яц. Ша бусалба ву бохуш лелаш волу стагера, цхьа керстанал даьлла, цхьа ширк даьлла, цхьа кхидерг даьлла, цига хьалха гӀуллакх дац, хьан са гӀуллакх дац, догӀу баккхийчу имамаш, къединаш, цаьрга къастош дерг ду иза. Ну, шорта нахана вай вайн шен шорта ду, ну, хуттарехь, ну, тӀе а оьхуш, хьоьгара иза алайда гӀерташ. ДаккхӀа. Цига хӀун де, ца хаьа суна ала ас. Бала бац, хӀун ала ас. Салам. Хилам. Хилам бала хила дезаш долуш дерг ду иза. Амма хьалавахьа а царна нисделчохьа, бусулба верг бусулба ву, керстаниг керст ву. А кхидӀа кӀоргенаш кегийрхой шен хӀума ду, са хьуна, суна ца девзарг ду. Суна ца хӀокху случай хаттар. Ас такфир дан дезаш хӀума бара, ахь суна гуш хилла и керст вуй. Муьлха керст ву иза? Ша